Ini patau je. Ya, patau je bu ya. Patau je bu ya. Ah, ali ni. Asili nanti cheke nanti pole. Anandi bila wino waje mavida. Kwa mbili amene mwanyamulira topi la kwanda watu kamene ife atapulama funeral service tufuna tipeleke kumpingo kulinda kusolose la kuno komanda liyambe ampingo tawiyano. Tipitiliza programu ya mwambo watu wopelekezana ndi zathu kuno kumanda ndi nyimbo namba 161. Nyimbo namba 161. Tie nyimbo namba 161 tieni dizunte fubi. Lelo lino mbale wanga ndilo Lelo lino ndira wino moyo wako ulina pena iwe akufuna nditu iwe indelelo lino Yesu aitana inuno selandirani pulu musi musa sengeleze konsemu sengeleze
okhulupirira ine angakhale amwalira adzakhala ndi moyo, ndipo yense okhala ndi moyo nakhulupirira ine sadzamwalira nthawi zonse. Koma tsopano Khristu waukitsidwa kwa akufa, chipatso chowundukula cha iwo akugona. Pakuti monga imfa inadza mwa munthu, kuuka kwa akufa kunadzanso mwa munthu. Pakuti monga mwa Adamu onse amamwalira, koma choteronso mwa Khristu onse amakhalitsidwa ndi moyo. Usaope, ine ndine woyamba ndi wotsiriza ndi wamoyo, ndipo ndidali wakufa ndipo taona ndili wamoyo kufikira ku nthawi za nthawi. Koma sitifuna abale kuti mukhale osadziwa za iwo akugona, kuti mungalire monganso otsalawo amene amalira mopanda chiyembekezo. Pakuti ngati tikhulupirira kuti Yesu Khristu adauka, koteronso Mulungu adzatenga pamodzi ndi iwo akugona mwa Yesu. Pakuti ichi tinena kwa inu mawu a Ambuye, kuti ife okhala ndi moyo otsalira kufikanso kwa Ambuye sitidzatsogolera ogona. Ambuye adzatsika kumwamba mwini yekha ndi mfuwu ndi mawu a angelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu, ndipo akufa mwa Ambuye adzayamba kuuka. Pamenepo okhala ndi moyo otsala afe Mulungu tidzatamandira, indeko salekezanso, indeko salekezanso, omwe kulibe. Abale okondedwa, tsopano tikuyika thupi la mzathu wokhulupirira dzina la Ambuye Yesu Khristu, popeza ndi Mulungu mwini amene wamtenga Elivase Matamando Muyawa. Chomwecho tikuyika thupi lake m'manda, doti ku doti, pulusa ku pulusa, fumbi ku fumbi, koma tikhulupirira kuti adzauka ku moyo wosatha mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, iye amene adamukhulupirira. Ndipo ndidamva mawu ochokera kumwamba ndi kunena, lemba, odala akufa akumwalira mwa Ambuye Yesu kuyambira tsopano. Inde anena Mzimu kuti otere akapumule ku zolemesa zawo, pakuti ntchito zawo zitsatana nawo pamodzi. Ambuye mutichitire chifundo. Ambuye mutichitire chifundo. Tiyeni okondedwa tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, amene mudavumbulutsira mwana wanu obadwa yekha ndiye kuuka ndi moyo, tikupemphani kuti mutizuse ife mwa iye kuchokera ku imfa ya uchimo, kuti tilowe ku moyo wa chilungamo, kuti pamene ife tidzachoka m'dziko lino lapansi tipume mwa iye monga wonse okona mwa Yesu, kuti posiriza pake tilandire dalitso ili. Chabwino kapolo wabwino ndi wokhulupirika, lowa mchikondwerero cha Mbuye wako. Mutipase ichi chimene tikupemphani. Tikumbuseni ndithu kuti moyo wathu wapansi pano uli waufupi basi. Mutisogolere ndi Mzimu wanu woyera pa nthawi ya chisoni, kuti tikhale oyera ndi olungama masiku onse a moyo wathu, ndi pamene titha kutumikira inu, komatu tifike kwa Atate wathu ndi umboni wa mtima wabwino, mchiyanjano cha mpingo wanu opatulika, mchikhulupiriro chenicheni komanso mchikondi cha wanthu onse, mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, amene adatiphunzitsa kupemphera motere. Tibwere tithandizane kugwira ntchito. Amayi amvano
musatithandiza amayimbidwe.